Bendera tanpa warna. Untuk siapa kau berjuang? Jika tak kau pahami dengan benar apa makna perjuangan, kau didihkan semangatmu demi kehampaan, jauh dari harapan rakyat. Untuk siapa kau berkhidmat? Jika tak kau pahami dengan benar apa makna pengkhidmatan, kau sing-singkan lengan baju hanya demi keserakahan, bukan untuk rakyat yang tertindas. Kau tegakkan tiang bendera itu, kau ikat di kepalamu bendera yang sama, kau kepalkan tanganmu seolah-olah demi benderamu, tapi sungguh kau pudarkan sendiri warnanya. Kau hanya memikirkan kepentingan dirimu sendiri. Geografi cinta. Burung Raja Wali terbang gesit menyalip ombak kegalauan, menjemput harapan yang berserakan di balik gempa perasaan. Cinta yang bergemuruh di balik gunung berapi amarah, menghimpun magma kerinduan dalam letupan lahar pasrah. Inikah mabuk kasih sayang dari pesona lembah sukacita, yang mengikis kabut lara dalam gumpalan awan derita? Oh Tuhan, tsunami hasrat sudah melahap bukit mimpi. Kilat senyumnya masih terlukis di dalam sanubari. Pada batu-batu waktu dicahayai indahnya desah angin surgawi. Menyilaukan mata, kenangan bahari di balik hutan misteri. Kritik. Seperti kau ucap, tanpa oposisi, kamu hanyalah gambaran palsu tentang dirimu. Kebijakan yang dibuat tanpa nurani menyalakan api intimidasi. Peraturan yang disusun tanpa hati memaksa seenaknya sendiri. Keluh kesah rakyat tak pernah kau peduli. Kritik rakyat jangan kau anggap ancaman, sebab jika mereka membisu kau akan kesepian sendiri. Suara rakyat memang tak sesedap aroma mewah makananmu, sebab bunyi sendok di periukmu adalah musik yang menyayat hati. Jika kekuasaan dibangun dari air mata dan pembungkaman, sinar rembulan di malam jelita hanyalah fata morgana. Jika pembangunan diproduksi dari perlawanan dalam kepatuhan, ketenangan dan kemakmurannya segera dihempas tsunami pembangkangan. Jika pujangga melukis cakrawala kegetiran dan kenyataan, itu pertanda citra budi Tuhan disenandungkan sebagai suara rakyat. Jika penguasa gagal menciptakan keadilan dan kepekaan, itu kode keras biang keladi kehancuran dan moral yang sekarat. Tak ada lagi yang benar-benar menjadi penyambung lidah rakyat. Patu dan baju kebesaran hanya merobek-robek janji-janji mereka sendiri. Kesaksian mentari pagi atas pengorbanan rakyat tanpa daulat, hingga senja di musim kemarau yang muram bangun dari kesejahteraan mimpi. Matematika cinta. Jika benar 1 ditambah 1 sama dengan 2, mengapa rindu ditambah rindu
menjadi perih. Merenungi akar kemurungan butuh pikiran jernih dan logika. Meski cinta yang menyelinap di hati meratap sedih. Jika benar 2 dikali 2 sama dengan 4, mengapa getaran itu tiba-tiba sekarat? Mengerti keganjilan dan kegilaan perlu tekad kuat. Tidak cukup modal dengkul dan emas 24 karat. Jika benar 3 dikurangi 3 sama dengan 0, mengapa tarian pena kekasih membutakan tanda jalan tol? Menapaki jejak-jejak kenangan yang indah di lintasan. Seperti menunggu mawar mekar, butuh keringat dan kesabaran. Jika benar 4 dibagi 4 sama dengan 1, mengapa cahaya rembulan tersekat kabut pilu? Kesadaran diri hendaknya menghalau mendung kerinduan, menuntaskan mimpi-mimpi yang hilang di tikungan. Negara. Seperti katamu, negara hanyalah lampu Petromax yang esok pagi padam. Di balik kemegahannya terkandung kemuraman. Di balik saku pembangunannya terselip pesan kesewenang-wenangan. Di balik senyum manisnya tersandra berjuta mimpi rakyat yang dipatahkan. Sebab teori-teori pembangunan yang aneh dan menyilaukan memadamkan hati nurani, menyiksa rembulan yang seharusnya menerangi. Seperti katamu, negara mempraktikkan monopoli dan penindasan. Di balik keindahan tata ruangnya terkandung berlimpah kezaliman. Di balik periuk kekuasaannya terselip pesan kebobrokan. Di balik semua rencananya terbungkam mulut rakyat yang ditololkan. Sebab agama telah berselingkuh dengan negara, membunuh akal sehat, mencengkram matahari yang tugasnya menyinari. Seperti katamu, negara mengotori wajah peradaban. Di balik deru mesin kemajuannya terkandung kekejian. Di balik pisau analisis kepakarannya tersalip pesan kelicikan. Di balik semua janjinya terkotori semangat rakyat yang dilemahkan. Sebab kegagalan dan kepalsuan yang kerap dipertontonkan melukai perasaan dan keringat yang telah mengering, menghapus bintang-bintang yang ingin melukis di langit harapan. Sosok penjilat, pada sehimpunan masakan, ia menghirup aroma kelezatan, menikmati sajian dengan bumbu-bumbu pujian. Pada segepok kekayaan, ia menebar pesona kemakmuran, mengeruk kantong hutang dengan pemanis buatan. Pada singgasana kekuasaan, ia menggelorakan 1 juta kenangan, melelehkan jati diri demi kursi panas dan jabatan. Pada setumpuk proyek kepentingan, ia menjelma sebagai iblis berjubah kesalihan, menjanjikan pemerataan yang dilumpuri ancaman. Pada hukum penglihatan Tuhan, ia meraung dalam tangis doa, disorot mata kamera cibiran, memelas pengampunan yang robek dicabik-cabik cakar ketamakan.
tarian darwis. Kulihat bayanganku menari, menerbangkan lamunan ke maulana kesadaran. Dengan anggur aku mabuk kepayang dalam cinta yang terbakar sangat. Seruling gelagah dan petikan kecapi menghimpun cinta pada sang kekasih. Tarian darwis menyerap energi cinta dalam lantunan zikir. Teguh berdiri, berputar dan terus menari. Harum wangi melati dari Konya hingga Damaskus dihembus angin semilir. Menyatu bersama cinta ilahi dalam ratapan kasidah kerinduan. Tarekat Maulawiyah dan pondok-pondok sufi yang dibangun di dalam hati. Pada Syamsiddin Tabriz, mabuk pesona dalam lautan cinta kesunyian. Diterangi senyum rembulan dalam kemilaunya yang hakiki. Seperti katamu, cinta itu astrolab misteri ilahi. Keindahan sajak-sajak masnawi membuka jendela hikmah. Cinta sang kekasih terpendar dalam pandangan batin yang diselami. Kaulah navigator cinta menapaki tangga-tangga spiritual jannah.